Rob O'Connor is an dom, agus Rus na Rún is Mrs. Sáirsint de Brún. Penny tan na Guardian seo gur a láircleat. So go dtí seo tá PC beaga aisteach de gent agam síos tríd na blianta seo in chéad rá profisiúnta a bhí agam, go dtí seo bhain mé páirt i geoldrámaí, i nghearrscánáin, bhí Port Lornach agam i legan de 12 Angry Men, agus a láthair na huaire tám mar chuid de ceoldrama a bhaid ar siúil níos déanaí sa bhliain, agus cé go daithníonn aisteoireacht agus canalum beag le feiceáil maidir le muiscile na damhsa. Anis, could you go chuckle on me Annie Dave? Tá líomhann ionsaí gnéis curtha de le, agus bháil an cúpla ceist chuirt faoile dó. So, Sáirsint de Brún tá sé dígrasach, tá sé díirithe, tá cuma an dá riara i dúspóra ach nuair a haon tú a daithí is léir ghfuil sé beaganí níos sinanta, agus tá sé sásta i gcónaí clús éisteachta a thuirt a chuine ar bith, tá sé gur a cabhar a thuirt de bhaintear an háite, agus is léir go mbeidh sé gnáthach mar tá túfás ar siúil an tamar fad sa sráidbhaile beag seo. Well, is cumlam could you ratchet ní arna me se rud ar bait ar manas. An ús ar seo, dúirt an túsal í an ghfuil tú turach, agus ghfuil imní ar go beis an ahar an fáiste. Tá mé tarach ach ní le manas an páiste. Well, má thugann tú anam an ahar dún ba muidir appaltéis sin í eibhnú leis. Nílas agam cían támata ar one night stand a bhí an, ní raibh aithne go mar.